kuomba kwa maadui wako. Awe mheshima. Awe nani giza. Wasuya na kukwanya. Nyumbani wa Awe mheshima. Aliko mumasuya wale patasa. Nyumbani mwa wale patasa. Kujimati mbali. Hakuelewa. Hallelujah. Amen. Ategerezwa kubandanya habona. Anapaswa kuendelea. Ategerezwa kubera Yesu ndiwe muco wacu. Yesu ndiye nuru yetu. Yesu ndiwe muco wacu. Yesu ndiwe nuru yetu. Yesu ndiwe tara ryacu. Yesu ndiye tara. Yesu ndiwe mutabazi. Yesu ndiye msaada. Mutunga amaboko hejuru. Kugira ngo umuco uboneshe mu bale patasa. Mulike wale patasa. Amekubalisha tubebe. Amekubali. Uganda yavuga ngo genda menyo. Kwanza nende nini? Ariko abana ni mubashaka. Ndio watoto kusibebe. Abagore ni mubashaka. Na wao arengeye ko n'abana. amekubali na watoto. Wajama wabebe. Haleluya. Haleluya. Amen. Abana banyu murabashaka. Watoto wote tunaelewa. Abagore banyu murabashaka. Watoto wote tunaelewa. Abana buze uruvyaro. Walikuwa mkutano. Ngo ni bemeye. Bagiye kuvyara mu izina rya Yesu. Uruvyaro kwari rwarafashwe n'abadayimoni. Tulikuwa tumeshikwa na mapepo. Uruvyaro kwari rwarafashwe na Farao. Tulikuwa tumeshikwa na Farao. Abagore banyu bari barafashwe na Farao. Wauke zenu walikuwa wameshikwa na Farao. Abagore bari barafashwe na Farao. Waume zenu walikuwa wameshikwa na Farao. Ariko amasengesho. Lakini aramwemeshe. Avuga ngo mugende. Akasema nende. Genda musenge. Kandi mujane n'abagore banyu. Kandi mujane n'abagabo banyu. Ariko hari uwabyumvise ngo atari haleluya. Mugabo. Ngompi nene. Na ngompi. Na mabotike yacu. Nene duga yacu. N'amazu yacu. N'amanyumba turayasiga. Munatayijana. Tutabeba. Nivyo twaje kurondera. Nivyo twaje kurondera. Bila mugenzi wawe ngo nivyo navyaje kurondera. Niyo masengesho yanjye. Ndio maombi yangu. Ngira ngo niwo mutwaro wanje. Ubarira ngo nivyo byanzanye uyu munsi. Ukuri kose ntabwo nobisiga. Oya ntabwo twobisiga. Nicyo gituma nabahamagaye. Ngo muze tugire urunani. Tubikure kwa Farao. Tugende tubijanye. Haleluya. Oya haleluya. Uyu munsi turabijana. Tutegerezwa kubijana. Abari barabinyazwe. Haleluya. Abari barafashwe. Oh haleluya. Haleluya. Oya haleluya. Wasike wapete. Wisike mbele tani mitupa. Nicho cyatuzanye. Tugenda tujanye. Ese aramwishyura atukwiye no kutwemerera ibyo tuzokura nk'ibimazi byo gushikana n'ibyo konsa ngo tubone guha uhoraho Imana yacu ibimazi. Aravuga ati akasema ntabwo tubisiga kuko ubutunzi bwacu nibwo tuzoshikana Imana nibwo tuzotanga ibyo byashobora tuzotanga amashinga tuzotanga nabwo tubimusigira Farao nabwo tubimusigira Farao tubisiga ibyo tuzotanga muri byashobora ibyo tuzohekanya n'abakozi ibyo tuzobura muri bikoresho byose ibyo tuzobura mu kibanza cy'urusengero ibyo tuzobura mu etaje y'ishengero ibyo tuzokubakamo amazu y'abana tubisiga tubemere ko abagore n'abana bajana n'ubutunzi nabwo cyawujana. Haleluya. Oya haleluya. Haleluya. Soma rero ko tubisiga hatutaje itunga ryacu utakiriwe tukiye kuri ijambo tunapaswa enda Daima bamatumisi bararifasha pepo mali zoroshye uno munsi tukuye kuri ijambo kwa leo uno munsi tukuye kuri ijambo na pamela tunapaswa uno munsi tukuye kuri ijambo tunapaswa kuendelea ngo hari misi akabaho n'umunsi uyu munsi uwo kujana itunga ryacu uyu munsi uwo kujana abafiyanse bacu abagore bacu ubutunzi bwacu tutabujana tutabeba. Haleluya. Amen. Tusojana nabwo tutaenda nao.
n'umuhanuzi ariko numva nuhanura ngo mvugishwe kiravuga ndazi ko mugomba ukunda kuvugishwa Simamisha